Таатта сайдыы киинэ саҥа идеялар уонна сомоҕолоһуу күнэ диэн ааттаах бэрт сэргэх тэрээһин Тааттаҕа ыытыллынна. Биһиги биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын көрүөххэ. Тэтимнээх олох салайыы өттүгэр саҥа быһаарыылары уонна ньымалары ирдиир. Үлэ көдьүүһүн үрдэтэр, саҥа хайысхалары тобулар инниттэн тэриллибит семинар-практикум күннээҕи олоххо көрсөр кыһалҕаларбытыгар киһи киһиэхэ сыһыаныгар уонна сокуон ирдэбилин таба туһанарга туһаайыллыбыт. Анал байыаннай дьайыыга кыттыылаахтарын кытта уонна бэтэрээннэрин кытта оттон социализация, реабилитация, адаптация ааһалларыгар туох хаҥа хайысхалары көрөҕүтүй диэн боппуруос киирдэ. Бу биһиги эйэлээх олоххо олорбут туһугар кинилэр бараннар аҕа ийэ дойдуларын көмүскээн кэллэхтэрэ дии. Көмүскүү дьаллар даҕаны онно убаастабыллаах сыһыан наада. Баары баарынан ылынан онно хөп түбэһэннэрэн үлэлэр барыахтарын наада диэн көрөбүт. Биһи системабытыгар алхаһы оҥоруу буруй буолар дуу, битэр үөрэтии биир көрүҥэ буолар дуу диэн. Биһи буллана туох диэн үөрэнии биир көрүҥэ диэн хайдабыт биир мнение кэллибит. Оттон сыыһа баар буолуу буллаана иһин биир дальше хайаан бара турар буллаан дьэ. Сайдан бара турар буллаан дьэ. Аныскы буллаан үөрэх буллаан оннукка киирэн биэрбэккин. Кэскиллээх проекторы көмүскүүр түһүмэххэ хамаандалар чахчы да биир сомоҕо буолан, сонун сайдыыны түстүүр үлэлэри толкуйдаатылар. Дойдуну тапталы үөскэтии кыра оҕотуттан аҕам саастааҕар тиийэ ону өйдүөхтээхпит диэн бастаан толкуйдаатыбыт. Ол толкуйтан ырааһырдыы, улууспутун тупсаҕай көстүүтүн оҥоруу буолар диэтибит. Ону таһынан өссө туризм хайдыахтаах диэн. Онтон ити хайысхаларга дьиҥэр үлэ бара турар. Ол эрэн билигин холобура нэһилиэнньэҕэ тиэрдэн өссө күүскэ күүстээхтик ыытар киһи, тэрийэр киһи бу үгүс үбү эрэйбэккэ эрэ улууспут тупсуутугар төһүү күүс буолуо этэ дии саныыбыт. Дьон-сэргэ уйгулаах олоҕун түстүүргэ анаммыт бырайыактар аһаҕас кэпсэтииттэн, бэйэ-бэйэҕэ итэҕэйэр сыһыантан, түмсүүлээх үлэттэн тахсыбыттарын тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Бу маннык семинардар кыратык оонньуулаах да күрэхтэһии туохтара түгэннэрэ баар буолахтаахтар. Оннотон биһи жюри диэн буолбакка нэһилиэнньэ олохтоохтор бу Эһигитини баһаараллар диэммит этэммит ити өттүтүгэр ыыттыбыт. Олох-дьаһах бары хайысхатыгар холобура буллаҕына норуоту сомоҕолуурга, биир өйгө-санааҕа аҕалыыга ханнык ньымалары туттуохха сөбүй иһин диэн сүбэ-саргы бөҕөтө этилиннэ. Дьоннор хамаандалар холобура бэйэлэрин идеяларын, туох эрэ креативнай оҕус санааларын иһин эттилэр. Ол иһин буллаҕына үлэҕэ-хамнаска чахчы туһалаах семинар буола турар диэн этиэхпин баҕарабын. Бу күн тэрээһин кыттыылаахтара чыынтан-хаантан тутулуга суох, билиини олоххо дьиҥ туһаныы практикатын тэҥэ спортка, дьол олоххо көхтөрүн көрдөрдүлэр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта.